Jajo i Pajo. Krkovička im god stapova ugarot. Da ne zapeješe petelot, toa utro sipek je spijeja kako trnoruška. Iako dedo Lebeda, bivš mornar, tvrdeše deka spije kako na voda. Ej, mornarčinja, stanuvajte, gi razbudi Jajo i Pajo. Koji rano rani, dve sreći grabi. Jas veke grabam, vikna Jajo. Utre, ke moram da znam od prvat, kako Pajo. A dedo to Lebeda? Sve svaćaše seriozno. Ne mi je dobro brzo to stanuvanje. I moram možda malku da razmislam. Slušajte kako razmisluva. Vo mart, koga veter odgo iščisti neboto, sonce to se pokaže soseta svoja ubavina. A momčinjata, tije uživa, koga proletni od vetrec im brmčeše v ušite. Ili koga isprobuva koliko je sveža proletnata voda. Podobro da prestanete i da razmisluvate kadek je sejeme, se grižeše dedo to Lebeda. Komu proleta mu mirisaše po inaku. Nijedan selanec nema da ni dade pod najem nitu parče pole. Odednaš mu tekna. Može bi sosed od Krkovička. Kasap, trgovec i selanec. Ke može da nego dade pod najem pole tokaj šumata. Mornar od brzog je ostvaruva idejite. Mornarčinjam, na rabota. A Samjot imaše najteška zadača. Da go ubedi lakom je od Krkovička. Ne li kupivte plodno pole od vladikata kaj ribnika od sosedu? A pole to kaj šumata go ostavate veke 3 godina kako ugar. Polno je so kamenja. A da ni go dadete? Ne. Krkovička ne sakaše ni da slušne. A što ako mi tekne tok mu ova godina nešto da nasam tamu? Morate da ni go dadete ugarot. Već gi prativ Jajo i Pajo da gi odstranat kamenjata. Vednaš će im zabranam. Na moje to zemljište nema da stapnat. Ugarote moj. To je můj úhor. Ano, to je můj. Kamenote moj. Samo ako go dopre nekoji. Pozor. Nimavaj. Stoji. Da ne sam vlegao vo ribnikot? Na moje to pole od vladikata ima voda? Od starosti. Od kada nadojde? Ne vrne? Nasipot napukna. Vodata će mi ja odnese plodnata zemlja. Tok mu sega, koga dođa prolet i treba da se seje, da se sadi. Nesrećenik sum. Luđe, kada ste, pomagajte, vikaše Krkovička. Koji će go spasi pole to što toliko me čineše? Dedo to Lebeda razmisluvaše što da pravi natamu. Koga go slušna Krkovička kako ovka, dobi ideja.
Mornarčinja, ne возете ги камењата пред да свирнам. Им нареди дедото на децата и побрза кај соседот. А, гледам, Крковичка, ќе имате нов занает. Овде престанува секаква шега. Место скапо платено поле, ќе имам мочуриште. А ќе го дадете ли угарот кај шумата на тој кој ќе ја скороти водата? Крковичка, кога е во неволја, омекнува. Дедото Лебеда го склучи договорот. Дај ја раката, Крковичка. Момчињата дојдоа веднаш. О, брзате како да гори, се лутеше дедото Лебеда. Водата е поопасна од огнот, тврдеше Пајо. И се радуваа дека полето кај шумата е нивно. Повторно се докажа дека дедото Лебеда, бивш морнар, е умен. Камења. Требаше да се сетам. Се мразеше лакомиот Крковичка. Вака да ме насамарат. Им го дадов полето за количка мои камења.